Nomati constituency lapen Socheng Dhenta constituency keparlopon arat atum kedam kevang atovarpi ajak dingklui aphi pen kachesongpon tovar ke-ik nangpi nangji pu akachesong pen ajok kedamtang 2018 pen 19 aningkan ahut PMGSY scheme pen Lokso Tokbi arong pen Therabasa, Donghap lapen Thedong atovarpi 16.174 kilometer atovarpi pipondet aphi non ningkan phli anta plengplelang. Sitame tovar kevak nangmansi langbung langter chemandet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso atovarpi ketheklongle chekrongdet pusi nelitum apherangke pen birta nangpalepon. Labangso PMGSY atovarpi penang an ningkan phli arta an plengponpelang. Bonsitame labangso atovarpi hako pen kedo inglong arlo kedo a-Karbi arat atum kedam kevang atovarpi tovar ke-ik nangmandet pen aphi labangso atovarpi alongsi stone quarry atum arlong kephur chimitme pin pen labangso atovarpi pensi kaiketa kedam kevang kachehladun ajok tovar abang phangnopon-ik. Labangso atovarpi aphong aphong rat atum pen choningripondet aphi ta stone quarry atum karjulongle chekrongpondetsi tovar abang mesen pen semarponpe. Lapen non barla apor nanglelote arve kejang apor ahut labangso atovarpi langbung langter chemanponsi havar arat atum hithi kevang lapen keso kachelangdamji aphan kevang anparta lo kecharli ariso ejang atum kedam kevang kejoi keji kalisi non abangke kesung kachetong thunang nangmandet. Labangso atovarpi PMGSY atovarpi kalidetsi non abangke langbung langter atovarpi nangchemandetlo pusi hadak kedo arat atum ningri rinti. Kardom, non neli kedo lake labangso atovar labangke nanglitum ta chiniponpo, labangke Donghap kedam atovar lo, lahenlo isivet Donghap kedam atovar lake tovarpi along masi dolo, lasi nanglitum aphan pachiniponji alamthe abang lapulo. Labangso atovar lake kedamtang 2018 to 19 PMGSY atovar lo, ladak Donghap arat atum, Donghap, Thedong, Therabasa arat atum penang an arni pen kachesongpon tovar nangji pu pen halabangso ahut pen tovar pipondet pen aphi sitame ladak halaso ahut aningkan ahut abangke tovar ke-ik thekponlonglo. Bonsitame laso adak langpontha, neli jirpo paklangponpo. Laso adak ke lake Lokso arong pen arleng nangkarlu. Laso adak abangke kilometer 1 sose pen thuke lason side detlo, PMGSY tovar ta tinpon thuthe. Labangso atovar labangke inghan langbung langter si chemandet anpinlo. Lasi ladak ningkan pho ta chokchelang labangso PMGSY atovar semardet pen. Bonsitame non abangke lapuson atovar si mandetlo. Tovar longdet pen aphi sitame rat atum aning karong abangke, non abangke rat atum aning karong abang ave thudetsi non abangke tovar kelong aning karong abang kave thudetsi non abangke aning ke-oi si mandet ason. Athema labangso tovar si ke school kedam kevang ariso ejang atum sitame labangso tovar si chehelatponlo. Bonsitame non abang labangso tovar langpon. Tovar aputhak pilo pupo? Tovar abang aputhak abang nelitum aphan abangke CEM sir aphan ta chiningrilo, lapu tovar pabonaiji aphan. Lapen itum la isi abangke along kuri asong chingki la langno lapo. Lasi latum aphan ta isi abangke pabonaiji aphan ta. Nangtum ahin ta CCTV ma lang nangtum aphan apor. Sakpik nelitum. Inglongso atum he. Nelitum la tribal area atum ke nelitum Inglongso atum nelitum lo. Lapen pada nelitum kedam lang ta dukti lo lapen ladak ke school ke ladak diploma, so ki parukha dan do si school nangdunjun ladak pen ta laso atum student atum ta dukti dukti lo. CEM sir aphan ta chiningrilo lapen ladak EM, local EM aphan ta chiningrilo la. Chalo. Anke Tovar kelang nangkate ningkan, di ningkan kota pleng kelang, ko-an ne tovar longle ako kachisong kachipaduk, non atovar longlok aphi ke quarry atum nangkelang ne pijaklo. Anke nelitum kesung ke aphrang aphrang kathar non ke. Tamone tin an lo. Ta Ha? Alo. Alo. Kekosto soso kalilo nelitum arat. Pilo pu thupo ke laso tovar aphuthak pilo pupo? Nelitum ke hektek kuari abang ke nangbon pichek nangpo lapu jalo. Tuan vet no, neli. Jam kedam, jam kedam. Jam.